Let's praise God. Ask everyone to stand up. What a friend we have in Jesus, all our sins and griefs to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. Oh, what peace we often forfeit. Oh, what needless pain we bear. All because we do not carry everything to God in prayer. Happy trials and temptation. Is there trouble anywhere? We should never be discouraged. Take it to the Lord in prayer. Can we find a friend so faithful who will all our sorrow share? Jesus knows our every weakness. Take it to the Lord in prayer. What a friend we have in Jesus. What a friend we have in Jesus. All our sins and griefs to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. Oh, what peace we often forfeit. Oh, what needless pain we bear. And all because we do not carry everything to God in prayer. Everything to God in prayer. Everything to God in prayer. Let's give a clap offering for our God. Yes, Lord. Indeed, Lord, we will bring you all our prayer, O Lord. Sika lang ti mabaling mi nga pagkamangan, O Lord. Ti times nga we are down. And in our victories also, Lord, we thank you. And Lord, we come to your presence because we know, Lord, that you are a wonderful God, O Lord. And we just worship you, O Lord. You are Lord of all creation, exalted high above the earth. I worship you in spirit and truth. I give my all to you. Lord, you are my hope and a refuge, a shelter in time of need, the comfort and peace that the world cannot give. I can find in your holy place as I come into your presence. Let your love shone on the cross, embrace me as I lift my voice in praise. Let your glory fill this place. You are Lord of all creation, exalted high above the earth. I worship you
Lord, you are my hope and refuge. Lord, you are my hope and refuge, a shelter in time of need, the comfort and peace that the world cannot give. I can find in your holy place as I come into your presence. Let your love shown on the cross embrace me as I lift my voice in praise. Let your glory fill this place as I come into your presence. Let your love shown on the cross embrace me as I lift my voice in praise. Let your glory fill this place. Let your glory fill this place. Let your glory fill this place. So Lord, let your glory fill this place, oh Lord. Lord, we praise you and worship you because of your faithfulness to us, oh Lord Jesus. You are our best friend, oh Lord. You never left us this past year, oh Lord. Thank you for being our friend. Thank you for being always there, oh Lord Jesus, in our highest and our lowest, oh Lord Jesus. Lord, we want to thank you for all the blessings that you have given to us, Lord. For the abundant blessings, Lord, ngahan nga malmalpas nga blessings, Lord. Innal daw. And Lord, we want to praise you, O Lord, for being good to us. Lord, ngahang kami nga nagsakit nga jay malala, Lord, thank you for keeping us healthy, O Lord, this year. Lord, thank you for keeping us safe, O Lord, despite this pandemic, Lord. We want to praise you because you are our protector, O Lord Jesus. You protected us through this problems, O Lord Jesus. And Lord, we want to thank you, O Lord, kasi ka nang ipro-provide kinyami, O Lord, hang kami nga nabisbisinan. Lord, salamat because you are ultimate provider, O Lord Jesus. And your Lord, awanan Lord, ti nagado, O Lord, ti mabalin mo yung pagpasalamatan kanyam nagado, O Lord Jesus. And Lord, help us, O Lord, to be pure. Tapno, O Lord, ti goodness mo kanyami, O Lord, hami man nga maisubli kanyam ngam, Lord. Help us to be pure and to be holy, O Lord, in your presence. And Lord, in our everyday lives, Lord, may you be with us. Guide us, O Lord Jesus. Because we know, O Lord, that you are our God, O Lord. And sika lang ti sursurutin mi. And Lord, we worship you and thank you for everything that you have done to us, O Lord. And we know, O Lord, that for the next years, you are still gonna be faithful to us. We would want to thank you still, O Lord, because we know that you are always there. And as we start this worship, O Lord, this prayer meeting, Lord, may you be with us. Lord, hear our prayers, Lord. Lord, we know that you are always there to hear our prayers. And Lord, may you be glorified. And also with the speaker, O Lord, today, may you be with him or her, O Lord, as she shares your word, O Lord Jesus. Tapno pagruar mi to'y, Lord, kat may apply mi, O Lord, kadag ito'y biyag mi. And Lord, may you just be glorified this day. We give you all our praises and glory. And everybody says, Amen and Amen. What a blessed day and night nga maigibos tayo iti daytoy nga 2021 nga ada tayo iti daytoy last Wednesday iti daytoy nga bulan to celebrate iti iyain ni Jesus Christ ti panggap na ken nakada tayo nga inmawat ket what a privilege nga naipaay tapno intay lagi pen ken ada iti bilag tayo nga no sumungad iti baro nga calendar year ket sibibilag tayo nga haan nga kasla na awan udi ket with all this strength the blessings of life nga in pakawat ni Jesus Christ ket daytoy ti takder tayo.
malagip tayo dayay masansan nga may istorya may papan iti panangi-communicate ni Jesus Christ iti kinasisinuna iti may nga grupo iti nakairamanan iti may nga atheist may nga haan nga namati kani Apo Dios nga dati Dios kaya lalo ti manangisalakan nga dati nga hang mamati ket adada day kalamian nga tsimpo nga nakita dati adu ti bilit nga lumabas ket ije tawada ket adu dagiti mangdupduprak nga bilbilit ket maawatan da nga daytada ket agbirbirok da iti napudot nga lugar nga papananda numan pay nabisbisinda agbibirok na pay ti kanunda ket maawatan datay atheist nga dayay biag dagitoy dakat kakaasida ket ararami din nakano ti amin nga pamusposan nga isinsinyas nga mapanda kumaijay ayan ti bodega nga napudpudot ken adu pa ti makan sa jay nga grains nga mabal nga pagbiagda ket iti anyaman nga pamusposan nga sinyasa na hanamot nga maitulok handa nga maiturong ijay budiga nga pangiturturungan nga amo pa nun kasang masinsyan nga ang kayo jay goder or ang kayo di adidan maawatan kaya suddenly napanunod na nga kunan na nga numay sa kumakaskadakwada tapno masaok iti sauda mabaling nga ipataros ko nga ang kayo ijay kat maawatan da nga manya ngay kat sabalimot sana na realize na tayo amuna takadon ka iti atheist kat they are familiar with the Word of God kat amuda iti nasasalita ni Apo Dios ni Apo Jesus ilinmay lalo kada iti nabagbagada nga 7 I ams kat amuna dagijay kat kuna nga na-realize na nga day tagayam iti sitwasyon ti tattao nga may saak nga rason no apay nga ni Apo Dios ni Apo Jesus nga nabaknang launay nga addaay jay comfort na ijay langit ket binmaba tasyak may saak gayam nga napanglaw nga hanga makatartaros ken mabisinan ket in may tapno ipataros na ken ipaay na ti tinapay iti biag nga pakapnukan. And from all those analyzation kinkwana natarasan na iti panggep iti iyaay ni Jesus Christ ket later on he became a believer in him ket dayto iti mga patalos kada tayo iti mga palpalagip kada tayo iti rason iti Christmas ket kunak manen nagasa tayo blessed evening to all of us ken kada iti dakayo ang kakadwa wherever you are around the world kada iti TVO, iti Silfoncio, nga makipagmaymaysa, iti Pico Church of the Nazarene, iti panag-celebrate, panag-pray, iti Thanksgiving, iti naramid ni Jesus. Kaya tayo. Kat, tarigagay ko man nga ipalagip, iti maysa kadag iti pito, nga panagkunan ni Heso Kristo nga siyak ti siyak, I am. Kat din ibagana iti John chapter 6, kada iti Bibles tayo, and John chapter 6, from verses 35 up to 51, masarita na ni Jesus Christ, iti maysa kadag ito, umana iti maysa ngayon tayo pagpuunan, iti panag-celebrate manon, ken panagkararagtata, iti panagkunana, iti panangilista ni Juan, in John chapter 6, verse 35, nga, I am the bread of life. He who comes to me will never go hungry, and he who believes in me will never be thirsty. So, daytoy may papan iti bread of life, may sa kadag iti naibagana, kat may puon iti kasapulan tayo nga tattao, manipod iti Deuteronomy chapter 8 iti verse 3 nga naikot lang iti Matthew chapter 4 ni Jesus Christ nga naisurat iti verse 4 nga
naibaga na nga, man does not live on bread alone, but on every word that proceeds from the mouth of God. Iti tao saan lang nga mabiyag, iti tinapay, nga may trabahuan, nga na materialan, nuripay kat mabiyag, kariti amin nga sao, nga nagtaod iti ngiwat iti Diyos, nga isurat iti nakasurat iti Bible. Bagbaga na nga rod, nga mang-balance iti concern iti tao, nga ti amo tayo nga tao, ket daday na materialan lang nga kasapulan, ono mang-sustain iti physical life tayo, kasa datay iyaay na ket panangpakan na nga nailadawan iti 5,000 nga tattao may laksid dagiti ubing, nga panangkita na iti umariwakwak nga tattao nga kalpasan pay iti dayjay nga panangpakan na kat sinmursurot da kinkwana. Tati kasapulan da nga mo ket na materialan. Ket adda ken ni Jesus Christ data nga tinapay ti biag, ada iti bagas ken kana, ada iti karne ti manok kanya, karne ti fish uno anyaman dita nga para iti bagbagi ket provider ni Apo dos kadito yung amin, iso nga sinusurot danto pa iso na. Kat saan lang nga dede na materialan tinakita ni Jesus Christ kadakwada, ken iparangarang na, no di pa kat iti biyag tayo, kalpasan iti panakapnek iti physical nga kasapulan, our spiritual lives. So, daytoy iti gapuanan, iti panang ibalikas na nga kalawagan nga siyak iti tinapay ti biyag ti siya sinuman nga umay kanyak ni kaanuman di pay mabisinan ken dintupay nga mauwaw uno adi mabigaw tanwa doon siya amin. Now titong tungtung na ditoy nga naisarita na ket de na espirituan nga kasapulan tayo nga tattao nga kasamo tayo o rewan nga ibagbagaman ket magsipamuspusan no sa dinu ti pangalaan iti kanun ti inumen ti maibado iti pagyanan ket daytoy ti nangisaritaan mutlang ni Jesus Christ iti Matthew 6:32 nga na 33, 34 nga ti tao birbiru ko na laeng daytoy na materialan nga kasapulan nga pagbiag da, pagtaengan da, pagbado da, pagsapatos da, iti dagitoy da nga masarakan ket uray nga namati ka ni Apo Dios kunana ni Jesus Christ birbiru ko na daytoy. Ngem umuna pay biru ko niyo pay iti pagarian ti Dios ken iti kinalinteg na ket amin dagiti nga birbiro kon yung nga materialan mainayon danto kada kayo. Wow, nagsaya aton dayjay nga naiplano ko na i-design kada tayo. So the foremost is to seek for the bread of life, to seek for Jesus Christ nga ag-ari iti biyag tayo. Ket kasi inaramid tayo in whatever man nga naipamuspusan nga nailawag kada tayo ket nagbalin tayo nga pasurot na isuti nagbalin nga ari iti biyag tayo isuti kingdom na dati bagbagi tayo dati puspuso tayo ket isuti pag-arian na nag-arian na. So we have sought His kingdom ket bayat iti kada na kada tayo nga nagturay kada tayo agtatrabaho isu na babanti Holy Spirit nga mangipakpakita iti nag-arian na nga dayjay nga kinalinteg nga adakin kuana ket isu iti maiugali maibiyag dete nag-arian na. So kas iti kinalinteg ket ni Jesus Christ sumatlang ti ayan na nga isu ti tinapay iti biyag ket pinalubusan tayo nga enturayan na tayo ken nagturay kada tayo di addamot iti kinalinteg iti bibiyag tayo. So dayta iti celebrate tayo nga pagigyamanan nga panglagipan iti detoy nga 2021 nga birthday ni Jesus Christ 2021 ket we only can celebrate in heart, in mind, in spirit nukas dati napadasan tayo ket agragragsak tayo nga nabiyag
nga ti panggap ti nabiyagan tayo kat maparagsak tayo mo't mapadayawan tayo, ma-worship tayo in spirit, iti bagbagi, iti karawa tayo ni Apo Diyos. Kat iyamanan tayo, tadetoy nga tinapay ti biyag, maulit-ulit tayo nga penpendekan na iti katatao tayo. Ti katatao tayo, ada espiritu tayo, ada bagbagi tayo, ada iti kararwa tayo. Ti kararwa tayo nga iso ti emotion, iso ti will, iso ti rikna, kat penpendekan na ken idaldala na bilbilang man maiwawa o no mayadayo ket ididirect na through our soul, through mind, and through our feelings, our emotions, ket iti sumurot nga igaraw tayo nga idalan ti spirit tayo, ket dadya nga naidalang kada tayo baban iti bread of life nga nagturay kada tayo. Yamanan to detoy nga panag-celebrate si kakaradkad tayo nga mangitorpos iti tawon nga gaputa tinaraunan na tayo iti napalpalabas anyaman nga pamuspusan tapno tinagdalahan tayo nga ups and downs iti physical aspect, spiritual aspect kat masustain agingganan to nga sumangpet ken sangpetan na tayo. No ituloy tayo nga kita ni verse 41. Verse 41. Inulit ni Jesus Christ daytoy nga in pataros na pay kadagayeda nga nagdungog siyak ti tinapay ti biag. And then in verse 48 and in verse 51, so 35, 41, 48, 51 nga verses from chapter 60 John, na ulit-ulit nga siyak ti tinapay ti biag, nga binmaba, manipod langit, siya sinuman nga mangan iti daytoy, saan tunto nga mabisinan, ken saan tunto nga mauwaw, adi mauwat, adi mabigaw, ket tungtungan na daytoy may papan iti spiritual life, iti tao, nga daytoy ket no ada iti punek kada tayo, sumurot iti na materialan, nga ada iti baligi nati maibanag na. Kasta ulit-ulit ni Matthew, chapter 6, 33, na ibagapay ni Apostle John, iti 3 John verse 2, nga iti amin nga aramidan tayo, amin nga itsura iti spiritual life tayo, at makumaradkad, kanti bagbagi tayo. Nga daytoy iti naipanggapan, iti sustenance ono taraon nga nagbalinan na nga tinapay iti biag tapno ko maananay makompleto ket awan pay kuma awan pay ti ken awan ti pagkurangan nanto kas malagip tayo datay naiulit-ulit tayo nga in 2 Peter chapter 1 iti verse 3. I'll just refresh it. May papan iti pinindok iti bread of life. Nga in paay, babon ti panakabanin ti Apo, in paay na ti amin nga kasapulan ti tao. Ket it is to be exercised, it is to be appropriated, or in simpler word, it is to be applied. Taada amin iti laing kada tayo, ada ti strength kada tayo, ada iti will tayo nga mangibanag kadagitoy da. So, daytoy nga matartaraunan nga physical life tayo, makita tayo ti balance na nga materially, yamanan tayo ta adamot ti naduma-duma nga nakaipustuan nga pagsapulan iti tunggal anak ni Apo Dios, may reflect itata nga time iti heavy traffic in La Trinidad nga adu dagiti agi market kadagayjay da nga para iti na materialan nga kasapulan ket these are produced from the strength, from the mind, and from the will iti tao nga benendisyonan ti Apo no ma-realize tayo iti provider ket umay ti rason kan gapuanan nga ag-thank you, ag-worship ken ipakaawat dayta na nga blessing. Sabaga no na materialan siguro adu di man blow out ay kananda duan ni anya. Adu pa iti ag-birthday nga may sapsapa o no ag-celebrate because of these blessings nga no ma-realize tayo, it all came from the
bread of life. No makita tayo pa iti rason no apay nga na iulit-ulit daytoy, I am the bread of life who comes and who have come from heaven. We need truly bread in order to live. We do not live in order to just eat bread. Tiga po na nga tinapay katap no mabiyag tayo nga nabiyag lang to mangan ang ganay madipos. Mangan tayo, provide na ti kasapulan, tapno agragsak tayo nga mang dayaw. Whatever we do, it be a form of worshiping ni Apo, Diyos nga nangipay, ken nangipanggep kada tayo ditoy. Foremost, I would just like to refresh and summarize that rason iti bread of life nga problema iti tao ngayon mayan na, di talo nga banag. Di talo nga banag nga in mayan ni Jesus Christ, of course, to save man from sin. Amin nga tao, babae, lalaki, nagbasol iti nagagara nga naramid. Ure nga ginagara nga naramid na panunot na. Ure na frustrate nga hang na iba nagdeta nga nagtao iti panunot iti tao. Gaputa sigun ka ti tao kat in thoughts, in words, in deeds, da amin ti manifestation na. Iti nagbasulan na. Kat dahito mo't iti gapuanan ngayon mayan ni Jesus Christ, nga kunan nga, I came that they will have life abundantly, ngawan pagkurangan na. So, the very purpose of the bread of life is to sustain the tao, kat dayjay gapuanan nga agbasol ti tao, dayjay gamgam iti na material na espirituan nga banbanag, kat sinolve ni Jesus Christ. So, di panagkunan nga, the result of man's sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus. That's in other words nga panakaisarita na iti tinapay ti biag ngayon mga mangpunak iti kasapuran iti tao. Kat again, amin nga tao intentionally nga nagbasol o no intuitively nga naidala nga nangaramid iti bandag nga ti manifestation na basol, o no anak ni Apo Diyos nga iti sulisog. Dati tiga po nga naiulit-ulit na nga, be watchful and be prayerful so that you will not fall into temptation. Iti sulisog. Secondly, that the bread of life, He has come to save us from self. Dati bagbagi tayo nga kinurap iti basol. Tauray no ti tao kat ada ti resolutions na. Ada iti good manners in right conduct na. Ngam, ada lata nga maipakita, maipabuya, dati struggle iti biag na. Tati amin nga good resolutions, amin nga napintas nga amuna nga lintag, haan na nga kaya maaramin. So is aptly, properly, and explicitly in bagani Paul, Romans 7:15. Dagiti banbanag nga napipintas nga kayat ko nga aramiden, hang ko nga maaramid. Dayay jak kayat nga aramiden, isura tinalaka nga aramidek. Ket nalabit kada tayo nagnaantay amin data. Uray kadagitoy, nalabit, nalawlawagan na kamot. San Pablo, so nga San Pablo isuna, Kristiyano isuna, namati isuna, ngamin mighty struggle kanya nalatay ijay, kat adati nakatnagan pakatnagan, uray dagiti Kristiyano. Ngamiyaman tayo ti bread of life ngayon, may sanga tayo na data, kat umay na tayo sa biyanan. Takunan ni Paul, kastoy ti surak, jak maawatan. So nga adot na sa lungasin ko, adot na sa spring ko, ngalintag nga amok. As a matter of fact, Paul is a lawyer. Paul has been a member of the Sanhedrin. Before you become a member of the Sanhedrin, you have to be a lawyer. So nga iso na nga nakinamo kadagijay da, in may tado nga struggles kanya na. Ngam iti chapter 7, iti Romans matlaang, iti verses 24 and 25. Sino nga tati mangisalakan kanya iti daytoy nga struggle ko?
Kasano nga ta daytoy nga waya-waya anak ta di mo nga adu amok, di mo nga agsupsupre nga amot, di mo nga adu ti amok, di mo nga siyak ti mang salungasing iti amok ng mayat. Anya nga ta, kunana, iyaman pa ikan ni Heso Kristo, the bread of life, ta isuna iti mangipaay, babaon ti Holy Spirit, iti tignay, ken palagip, ken conviction, that where I am convinced mentally, I am converted spiritually. Dati nga panay balikas ni San Pablo iti sitwasyon na may pakpakita nga kada tayo. Urayan tin balikas nga kasyay. And yet, pudno, aro da iti banag nga kahit tayo nga ramiden. No, awan da iti pan nakabalin ti Apo nga nagpaiturayan tayo. Ante maramidan. Ante yung nga kaya. Even how many resolutions, how many learnings, how much knowledge nga ada kada tayo. Dati may isang lawyer nga nasabot ko dita, may isang fiscal. Dito wake ni then Congressman Pongwan. Kat kunan na nga, he is good. I did not see him steal. I did not see him make corrupt practices kung kunana. So he is good. He went to heaven. Well, that is how he knows. That's how he understands. So ti basis siya, di nakita na nga good works. There was a time we had been having some fun with Congressman Pongwan. Ket umunata do ti sarita na nga ako. No, day bagak katana masong bata. Hang agung gata. Kasi ti style na. Tano numaskok sin ay dadu na kan ipalusot. Barangan na adikan bumungot Ay sat kan man bungot. Nga actually that is his way of getting along. Meaning kada tayo ada di tiban-banag nga nalabit uray anak datayo ni Apo Dios. Ada dagayay banbanag nga no masulisog iti tao. No masulisog tayo ti masulisog mo't ket talaga nga anak ni Apo Jesus. Di kunak manon ni Jesus Christ. Nasulisog tupay. Ket ni Satanas hanang sulisugon ti barkada na no kakadwa na dagiti Kristiyano sulisugon na. Ngumiring-iring nga bibiro ko nat Kristiyano nga no matmaturog. Kimpo ti service baka itumog na nagdagos, well, sulisog, aruti matnagiti sulisog. So, iyamanan tayo kakabsat, kadagitoy nga chimputa, di self tayo, we are weak. But Jesus came, as acknowledged by Paul, kaya ma-acknowledge tayo, maawat tayo nga, iyaman pa ni Apo Isos, ta adda ay may bagbaga na nga meaning, ti popular nga sao nga I shall return. No, imay ti kinakapoy kada tayo, imay di panaglamis kada tayo, kaya't aday time nga makita tayo, bibiyag tayo, mabalin tayo nga sublikin, kuha kat dumawat tayo, manan nagkararag tayo nga, Apo, pakawarandak, pabiligandak. It's a matter of being humble and repenting and accepting and praying nga mang-awat iti bagbagi tayo, iti sitwasyon tayo. Again, kunana ni Isra, if my people who are called by my name, no ni Jesus ko as kumam nang ibaga, if those people who are called Christians shall humble themselves and pray and repent of those sins, then I, who is from heaven, will hear their prayers. So, dejeti pagyigiyamanan tayo, nga kada tayong anak ni Apo Dios. Lumabas si tawon no mamingmingan tayo di banbanag nga first, the sin, salakan tayo ni Apo, na isalakan tayo, babon ka ni Hesus Kristo. Itatan, umay kada tayong agbibiyag nga anak ni Apo Dios, adumot dagijay nga di tayo maibanag. Ngam ni Apo Jesus, babon ti Holy Spirit, nga who is holy residing in us, kahit nalata nga
badangan na tayo. Tayo di unholy nga maaramid tayo because again of sin. Kat isuna iti solution. O may tayo kinkuha na ulit-ulit, come to me, those of you who are heavy laden, and I will give you rest. Sabay kayo kanak na kayo nga madagdagsinan. Ikatok na ta nga pakadagdagsinan kayo, makapag-inana kayo. Hallelujah. Salamat kaniya po. Thirdly, ito dito yung mission ti third, ti bread of life. Kat tinaybaga na ni Jesus Christ matlaang nga the thief has come to destroy, to kill, and to steal. So, adu dagiti anak ni Apo Dios nga nalabit natakawan. Iti blessing ni Apo Dios, the life that is a blessing to us. Babaen ti panagbasol no panangitulok nga ti kabusol ket agtrabaho. Ket daytoy nga trabaho ti demonyo nga mga dadadael. Again, uray kasano kapigsati Kristiyano no maliwayan na nga magitungtong kini Apo Dios. Mang-realize iti sitwasyon na. Nag-presume nga gaputa anak ni Apo Dios kat whatever he does or she does. Kat okay lata. Mat kumano, okay nga talaga. Di doktrina ti demonyo nga naibaga na Genesis chapter 3 verse 6 nga hang kayo kadi nga matay uray basol kayo. Ito ti susuro ti demonyo. Hangkali kayo matay, uray basol kayo. Kat dayay, okay. Ngam iyaman tayo, tani Jesus Christ, ito nang ibaga nga, those who fall into temptation, adu ti matag. Kat bangunan na. So again, Jesus Christ was the bread of life, who has spoken when he was 30 years old to 33 years old nga, I am the bread of life, I am the door, I am the kunanayjay. Kat being the bread of life, ti pakabisbisinan ti tao, iso na ti mga panak, spiritually, kat so ti mga lang ti bilig sustenance, kada ti mauhaw, mabisinan spiritually, dalang tahang madlaw. Ada ti masang namamok na barkadak iti napalabas nga weeks. Dua. Kat isi-share ko dati bread of life. Ta makita kami kat bulu-bulu rin dati knife ko. Ano ti knife aya? Tatabaho ko de palaw no bunong ti kasapulam. Makita ka ilikop da yan dan gus-gus-gusan din pud ay binungubungon da silafin. Ano tapos ilakin lupilupon da sigarilyoon ta panakat apay mataktak kakit dita nga siga-sigarilyo ti ko ti pud ano nungal-ngal aan man ba't pangkatangkang tingipon agkakatawa kami inikat na di masa inikat na di postis na agpadpada kami dudugay ti gipon nga nabati di masa kuna na nga papapigsaan di pud hanan mo nga pinapisa. Lalo pa di may sata, pud lang aruran. Nangalapay man ti di mang kolor tingipan. Ay may kumano pintura na pumigsara ta. Katunyo, so katantay ta. May kayo dita, mangantay ti mangga. Adula ta pilosopo. Anyway, what is being shown as the need of man? Nga iproprovide ti tao ti solution iti parikot na. There are times instrumento ti demonyo nga mang dadaol. Kat iyaman tayo kini Apo Jesus nga tinapay ti biag ta daytoy da o spiritually the spiritual bread is the solution. Kat naibaga kat isumutin baga nga ron ni Pastor Silo sakbay nga natay kanyak data. Numapay nga di mo sinurot ngay. Amo pa dati nga bagi nga dati gamin nga kung kunanang nga pilosopo. Oray lapigusam talapayag mo hamo isuti ko ako na. Ngam kakabsat dus adu ti material matters nga mang yawawan. Nga magyaman tayo again, we have experienced salvation from sin and up to now iririing na data ngayon na namin na we are experiencing manakapabilig ti self tayo ta while we are children of God adalat ta dayay mabatbati tinaga na ngam itibiyag na kat hanga mabuya. There is no manifestation or there is no ano dito tata
Kawan ti symptom na. No, symptomatic no negative niya. No, ada sakit mo kat ada pakakita na symptom. Di ba? Ngayon, maradong mo ti symptom na nga symptomatic ti bunga ti basol ti biyag na. Kahit na nga saan, you need the bread of life. So, kakabsat, with this, we celebrate just a part of what Jesus Christ has said. I am thankful because me, a sinful person, He has come to redeem me from my sins to Himself. Me, nga nag-arari ti panunod ko, ti laing ko, naliwayak, nalipatak, kan ang ko inaramid iti pagayatan na, kat umay ti struggle kanyak, no umay ti sakit, no dumawatak makonsensya akta, tinalikudak, kat dumawatak pailaan, nga miyaman tayo tayo may, nga mangipaay iti pag-strugglean tayo. And then thirdly, day ko na tayo nga, He has come to save us from the devil. And 1 John chapter 3, iti verse 4 in verse 8, ngayon may ti demonyo agbasbasol from the very beginning. Sa sinuman nga agbasbasol kadwana data nga demonyo. Ngayon may ni Jesus Christ tapno tadaulan na data nga trabaho di demonyo. And when Jesus Christ came by the Holy Spirit, in may nga nagtaon kada tayong anak ni Apo Diyos, kat He is greater than the devil that is in this world. So greater is He who is in us than he that is in the world. And at the same time, di mo lang surat na iti John, hanga the first nga surat na, iti na ibaga kong tatay, iti John chapter 10 verse 10, nga kuna na nga, I have come to give them life abundantly. Maridayo ti Apo kat nananay ita. Sinuplimentan mo lang ni Peter, iti surat na kadagiti namati ni baga kung iti tay iti 2 Peter chapter 1 iti verse 3 nga He has given us everything that we could use in our life tapno madlaw tayo dayta da nga banbanag ngayon pakita ti Apo nga nalinisan ket umay ti panakapabak, we can claim and we can rest in those promises and nabindisyonan tayo ta we have this knowledge or hantay man may baga nga verse by verse nga di point kat ipakita ti Holy Spirit nga agtuturay kada tayo. Again, many are destroyed for lack of knowledge. But we are glad, we are happy. The knowledge of the bread of life nalawag nga ipalagip na kada tayo. Kaya again, what a glory, what a privilege, and what a time to refresh our lives, iti daytoy tinapay iti biag. Nganom, anyaman kasapulan tayo, san lang ati makan, no dikat, no health, panakaam mo, ada, iti nga package, iti tinapay iti biag nga inawat tayo, kat we can come to Him again, kan dumawat iti panakapabilag, dagiti bibiyag tayo, dumawat tayo, isang girito iti biyag tayo, and then as instruments of the Lord Jesus Christ for those who are hungry and thirsty, nga with symptoms nga madatayo tayo makakita with our spiritual eyes, we are datayo dito nabilin nga mangipakawat kadagito ida. Not only iti klase nga biyag nga bubuyaan na kada tayo, but intentionally nga with the burden and passion nga itid ni Apo Jesus kat no kabsat mo deta amam deta kat agmarmartsa nga mapan iti agnanay nga pakadadaulan ti espiritu ipaay na day bilag mo gagar mo nga kasano nga ta nga maawatan na mo tetoy nga sasakon ni Apo Dios kat intentionally nga may baga tayo badangan tayo ni Holy Spirit, badangan tayo, we start and the Holy Spirit will continue to minister to them through us. Idawat tayo kiniapo sa ito ida, tapno titinapay tibiyag. Ket amin kuma nga ureda tayo, iti field of influence tayo, ket as we had been blessed, di be blessed also. Madayaw ti Apo. Salamat kaniya Apo Diyos, iti tinapay tibiyag. Stand with me as we conclude this commentary iti datoy nga
Panakay baga ni Jesus Christ nga siya ti tinapay ti biyag, siya sinuman nga umay kanyak, saan nga mabisinan, haan nga mauwaw. Tatayong anak ni Apo Dios, araw ti rason tayo nga agiyaman kanya na through prayer. Express your thanksgiving to Him tonight. Madadayaw nga Diyos, may agyaman kami tatang anito Apo Dios, iti panaka palagip na ti panangisaritam o Jesus. Iti kinasya sinum kada kami. Nabuya da kami, magkita da kami, naasika kada kami, gapumot iti ayat mo, O God, inmay ka nga nangipatarus, babagan Apo Dios, iti pamuspusam nga nangisuro, aging ganak kadagitoy, pamuspusam nga nangidemonstrate, kadagiti pinakpakan mo Apo Dios, iti na materialan nga banag nga sinmursurot king ka nga iladladawan mo Apo in pakita mo Apo dati nga message mo nga tintiro nga sa nga lubungan ay naiayat mo nga mabisbisinan Apo Dios spiritually kat O God, you are the bread of life. Apo, agyaman kami ta na ipasot kami kaditi adungan anak mo nga nebam nga nagragsak Apo kanadaan ti penek kapo kaditi provision mo. Ama, at ti kami Apo nga mangbuy-buya, you have provided ti na espirituan nga mata nga dagiti kakabsat mi na inlasagan kapamilya mi dagiti amami Apo Dios ket adati makita mi nga sinyal Apo nga adayo da kini ka awanan da Apo Dios in provide mo o sarendak Apo nga agtuloy o sarendak kami nga agtuloy iti pamuspusan Apo nga may pataros may pakaawat kadakwada ket sumuno dati nga baro nga calendar year, O God, nga adupay kadagitoy da nga in pabuyam iti umasidugkin ka. Babaan ti mabalin mi nga pakipartisipatan nga may pataros kadakwada ti ayat mo. Oh, thank you Heavenly Father for the many individuals and groups nga raramatam kat you as the bread of life. May pukpukaw ka. Ken mabuy-buya ka diti bibiyag diti mawat kin ka. We glorify you. We honor you. Agragsak kami Apo Dios. Ta iti datoy nga lumabas nga nagdalanan mi. Ket sibibilag kami ket adupay Apo ti refreshing nga kahit mo ngay pabuya iti dati sumuno Apo Dios nga tawen. Apo, we submit our lives to you. We commit our lives to you. O God, nga lininisam pinabilag mo. Madaydayaw ka. Agragsak kami. Agragu kami Apo. Tilubong agragsak. Kapo Apo Dios ti naipaay mo. Iti amin Apo nga style iti panagbiag. Apo, you have provided peace. You have provided pamuspusan, aming nga pamuspusan nga maramat tapno. O God, si bigbilag kami agdayaw king ka. Ganang o may kagsabli ka. Thank you God, thank you. Nagyaman kami, tinagan mo Jesus. Amen. O mga nasantuan, ituloy mi Apo Dios, iti kumamangken ka tatang arabii, nga agyaman kadagitiya inaramid mo iti biyag mi, iti dayti napalabas nga tawen. Agyaman kami, uray pa, iti panakapalagip mi tatang arabii, iti panangisalakan mo kada kami, kadagiti basbasol mi. Agyaman kami Apo Dios, ta kadagiti gundaway mo't nga inmay, iti struggles iti biyag mi, katadda ka nga nangitag-ay kada kami. Agyaman kami Apo, iti inaldaw-aldaw nga panangipapaay mo, kadagiti kasapulan mi, saan langan na materyalan, no di pa'y uray kadagiti na pisikalan kan na espirituhan nga banbanag. Agyaman kami Apo Dios, ta adda ka nga mangpalpalagip kada kami, babaan iti Espiritu Santom. Kat Apo, agyaman kami iti kinaimbag mo, kan kinapasnak mo iti tunggal may sa kada kami. Kat isumot Apo iti kararag mi nga iti daytoy nga panagayat mo, kan kinaimbag mo kada kami, kat subadan mi Apo Dios ti panagpasnak nga agserbiken ka. Agyaman kami Apo Dios, uray pay iti dayti napalabas nga tawon, tasika iti nangipaay kadagiti kasapulan mi. Kan kastamot Apo nga daytoy nga iglesia. Apo nga intalek kada kami, agyaman kami Apo ta
sika iti nang hanantabay iti tunggal anak mo nga kamkameng iti dayto nga iglesia. Agyaman kami Apo Dios ta sika iti nang sabsabot kadagiti kasapulan. Dagiti amin nga anak mo kanang ipaay iti trabaho kadagiti awanan trabaho kan kastamot Apo Dios nga nangipaay iti kasapulan. Dagiti napasardeng iti trabaho da. Amo mi Apo Dios nga gapo ta ay ayatem dagiti anak mo kanora iti dayto nga iglesia ket adda nga sinabot mo iti kasapulan iti tunggal pamilya. Agyaman kami Apo Dios ta iti laksid iti dayto nga pandemya saan mo nga binaybayan iti iglesia. Aan mo nga binaybayan dagiti anak mo dagiti mangidadaulo kadagiti nga iglesia agsipod ta inpaay mo dagiti amin nga kasapulan. Ket madayaw ka Apo Dios iti kinaimbag nga inaramid mo kadagiti iglesia. Giyaman kami Apo Dios ta adda ka nga Dios nga tumangtangadan mi nga iti tiempo nga awan iti makan wenno awan dagiti kasapulan nga namatérialan. Ket adda ka nga nangikari nga sika iti tinapay ti biag nga mangi-provide kadagiti kasapulan dagiti anak mo. Agyaman kami ti daytoy nga karim kada kami ket pudno unay nga dagitoy na ibanag da kas inaramid mi Apo kadagiti bibiyag mi. Ket Apo Dios maraydayaw ka kadagiti aramidem nga kinaimbag iti inaldaw-aldaw nga panagbiag mi ken kastamot inaldaw-aldaw nga dagiti iglesia ket adda nga agtultuloy da iti adda nga panagserbi ken ka. Sikalat ako Apo Dios iti mangipaay o no mangiturong kadagiti amin nga iglesia kang runaan iti daytoy ili mingila Trinidad nga agtultuloy iti panagmaymaysa nga panagdayaw ken ka. Kasnamo to Dios nga iti daytoy nga kanito agyaman kami iti inpaay mo nga gobyerno mi. Agyaman kami Apo Dios iti leadership iti presidente mi nga Apo adu dagiti naibanag nga nasayaat iti ili ken panagserbi kadagiti tattao ket numan pay adda dagiti nagkapuyan Apo ammomi nga dagitoy ket mangisuro pay no kasano iti panagtalek mi ken ka. Isu nga Apo Dios sika iti mangbendisyon kadagitoy nga opisyalis mi kadagiti nabati pa nga bulan nga panagserbida sa pala kadi Apo Dios ta sika iti ada nga mangiwanwan kadakwada mangted iti nananay nga laing tapno aramiden da iti ada nga panagserbiken ka nga maayayo ka iti panagaramid da kadagitoy. Kastamot o Dios nga ikamang mi uray iti ilimi o madani iti panagpipili kadagiti sumaruno nga mangidaulo iti daytoy nga ili ket dawatan mi Apo Dios nga bendisyonam dagiti amin nga anak mo ken oray kadagiti dadduma Apo Dios nga tattao tapno maidalan kami nga mangpili kadagiti umno nga mangidaulo iti ilimi. Katagyaman kami Apo Dios iti daytoy nga freedom nga inted mo kada kami ta mabalin mi nga exercise kang runaan iti daytoy panagpili kadagiti mangidaulo iti ilimi. Ket Apo iti kararag mi sapay kumata dagitoy nga mangidaulo iti ili ket adda iti panagraem ken ka adda iti panagbuteng ken ka ket Apo iti panagbiag da ko Apo Dios ket maayayo ka ken uray iti panangiya daulo da iti ili ket maayayo ka. Isu nga Apo iti kararag mi adda ko Apo nga adado dagiti nalinteg no saan nga amin ket adado iti nalinteg nga mangituray iti ili. Gapo ta sikamot laeng tinangibaga nga no agturay dagiti nalinteg iti ili ket agragsak dagiti tattao. Isu nga Apo isu iti karkararag mi daytoy ket agyaman kami ta adda ka Apo Dios nga mangiwanwanwan kada kami. Kastamot Apo Dios adu iti pagyamanan mi nga inaramid mo iti dayti napalabas nga tawon ket Apo ipaay mi ken ka iti amin nga pamadayaw ken panagyaman kadagitoy Apo Dios nga naramidam iti biag mi iti iglesia ken kastamot iti gobyerno mi. Madaydayaw ka Apo Dios ket salamat kadagitoy Apo nga inaramid mo ket dagitoy isuda iti intalek mi ken inkamang itinagan iti Ama
iti Anak, ken iti Espiritu Santo. Amen. Tatang arabi, Apo, agtuloy kami nga kumamang kenyam, katagyaman kami, kadagiti nagadu nga bendisyon, o Apo Dios, nga sika iti nang inted. As we end this year, Lord, may we end it with the thankful hearts and grateful spirits, O God. Tatagon daway, Lord, agyaman kami, iti biag, dagitoy nga labor workers, our farmers, fishermen, our street sweepers, Lord God, dagitoy da who are into labor, Lord, agyaman kami, ta sika iti nang ipay kadakwada, kan sika iti nang ited, iti strength, kadakwada iti naldaw-aldaw. Agyaman kami iti biagda, because of them, Lord, kat we have food in our tables, Lord God, han nga, masapol nga da kami iti apan nga, ag-farm, agkalap ti fish, Lord, nga maadada, kat agyaman kami iti panagbiagda, dagitoy nga kakabsat. Kastamat, Lord, we thank you for the lives of those who are in the medical field. Agyaman kami, Apo Dios, ta sika iti nang sustinar kadakwada with our fight with you, Lord God, against daytoy nga virus, Lord. Katagyaman kami ta in these difficult times, sika iti nang isuro, nang ipakita kada kami, iti kinaimbag mo, iti grasyam, iti kaasim, Lord God. Agyaman kami iti dedication, na dagitoy nga ada iti medical field, that they thought of people other than themselves, Lord God, and they have dedicated, others lost their lives, nga magyaman kami, Apo Dios, ta sika, at managayat ka, manang parabor ka, kada kami, O Dios. Agyaman kami even the life of dagitoy nga men in uniform. Agyaman kami the men and women in uniform, Lord. Agyaman kami ti panagbiagda, nga sakbay nga panunutan iti bagbagi, dakan ti pamilya, dakat da kami nga umili, iti i-prioritize, dakat agyaman kami iti biagda. Sika kadi, O Dios, ti agtuloy nga tumulong kadakwada, nga iti daytoy matlang klase ti trabaho da, tas tamat nga ma-realize da nga sika, O Dios, iti rumbang nga umununang surutan da iti panagbiagda. Gyaman kami iti biagda dagitoy for their dedication, Lord God. Thank you very much, Apo, iti biag dagitoy nga ada ito'y nga society mi sika iti agtuloy nga pagyamanan mi kanta ito'y nga gundaway, O Lord. Tulungan na kami nga madaan iti espiritu nga managyaman, that Lord, rather than complaining, help us to look beyond dagito nga difficult circumstances in our lives. No, di kat bilangan mi kadi, Apo Dios, iti bendisyon mo, iti dayta nga grasyam kan kaasim, iti tumunggal may sa kada kami. Agyaman kami matlang, Apo Dios, iti nga biag ngayon paay mo, iti tumunggal may sa kada kami. For those who survived COVID or any sickness, O Lord, we highly recognize and realize that you are the source of life. Kansi ka, Apo Dios, kathan ka pa nga nalpas, iti panagbiag, iti tumunggal may sa kada kami, sung ada kami tatagundaway, nga agyamyaman, O Dios, marirealize kan marirecognize mi, nga iti nadawal daw, nga panagbiag mi, kat sagot nga manipod ken ka, nga maaramat, Apo, nga mangipariknapay, tidaduma, mangipakita, tidaduma, iti dayta nga ayat mo, kan grasyam kada kami. Tulungan da kami to be grateful, iti panagpanunot mi, iti aramid mi, iti panagsaumi, Apo Dios. Even the little things, may we be able to appreciate, may we be able, Lord God, matlang ma-share ka dagiti daduma, iti daytoy nga panagyaman nga espiritu. Agyaman kami, Apo Dios, tasika iti mangisurusuro kada kami. Agyaman kami iti dayta nga grasyam nga isu iti makipagpagna kada kami tinaldaw-aldaw. Tapno kasta we will be more like Christ. Agyaman kami, O Dios, iti daytoy nga gundaway, kat kukam amin nga panagyaman, dayaw kan gloria. Itinagan mo dinawat mi amin dagitoy. Amen. Managayat, manangaasi, managparabor nga Dios. Bigbigan mi, iti kinasasinom ti panagbiag mi. Waray, Apo, iti panang tarabay mo, iti kastaming agdalyasat, iti 2021. Makita mi, Apo, iti panang iturturong mo, kada kami iti panagbiag mi. Iti unag ti balbalay mi, waray iti pagtrabahwan, iti komunidad nga ayan mi, kano ay naman pa iti pangibabaunam kada kami. Apo, agyaman kami, ta iti daytoy nga gundaway, na ipalagip nga sika, Apo Jesus, sika iti tinapay iti biag, kaya't nangasawan nga agdipdipindar kami kinka, ta sika lang timang penek kada kami, Apo, iti panagbiag mi. Agyaman kami, Apo Dios, iti daytoy nga naisurum kada kami, daytoy nga tawen akas makita mi, Apo, iti panangipakitam iti ayat mo.
Tulungan da kami nga mga pariyakyak kan mangibingay kadagiti da Apo nga testimonyo kan pakaistoryaan iti parabor mo. Kan kastamot Apo iti ayat mo iti daduma. Salamat iti daytoy nga gundaway nga ing kami lagipen nga agtultuloy iti nararamidam iti panagbiag mi. Dayawan mi sika itag ay mi tinasantuan nga nagan mo. Kan nagyamyaman kami kadagiti da nga banbanag mayat man wenno wadi nga paspasamak iti panagbiag mi. Ket nang turong kada kami iti nangat-ngato nga tukad iti panangkita mi iti maturity mi iti na espirituan. Kan kastamot ti panagbiag mi. Adtoy Apo nga agiyaman kami kadagiti banbanag nga isurusurumpay kada kami. Kanin surusurum iti daytoy nga tawen. Iti panangsabot mo ti kasapulan ti tumunggal maysa. Na ipisikalan iti kapanpanunutan iti karirikna kan kastamot Apo iti na espirituan nga banbanag. Salamat Apo Dios iti daytoy nga pananglagip mi nga sika nga Dios ket sangka nga nang baybayan. Sika nga Dios ket nang iturturong kada kami iti napinpintas pay nga lugar nga makungkuna nga greener pasture nga isu ti dawat mi Apo Dios. As we claim your promises that you have come that might have life and life to the fullest. Kat kadagiti da nga gundaway kat adati gundaway pay Apo nga may bingibingay misika. May amu misika Apo Jesus nga sika iti tinapay iti biag iti daduma met laeng. Kat salamat Apo iti daytoy da nga binbindisyon nga nakitkita mi kan ipapaay mo iti tumunggal maysa. Tulungan da kami agtultuloy nga managyaman iti daytoy nga aldaw kan tagtultuloy pay akas may turpos iti daytoy nga tawen. Kat agtultuloy met Apo nga maiwaragawag mi iti kanaimbag mo. Iti kanasasino iti panagbiag mi. Kan kastamot iti kinadios mo. Iti biag iti dadduma. Salamat Apo Dios iti daytoy nga panagyaman mi. Iti daytoy nga naurnungan mi Apo kan daytoy nga palpalagip mo kada kami. Kat daytoy nga makitkita mi iti kaskastam nga mangiturturong kada kami. Sangwan mi manan ti baro nga tawen iti 2022. Nga daan kami Apo Dios ti espiritu nga nasayaat. The right attitude Apo nga agserbikin ka. Iti siwawaya nga panagpaaramat iti Espiritu Santom kan panangpunno ti Espiritu Santom kan siwawaya Apo nga panang paraaramat no ay naman iti pangiturturungam kada kami nga panang ibingay mi iti sasaom panang bisbisita mi dagiti masakit uno dagiti da Apo Dios nga panang igiya kadagiti agtutubo ubing kan kastamot Apo Dios ti kakadwa no nyaman pay iti kasta Apo nga tumulong kan nagministro kadakwada tapno makita da iti kinimportanti ti kararwa. Salamat Apo Dios iti dagiti da nga gundaway. Kat tulungan da kami garod nga agbalin nga nasayaat nga adipen mo iti dagiti da nga luglugar nga pagtatrabahuan nga nang iturungam kada kami nang imulam ti tumunggal maysa. Tulungan da kami nga agbunga ti na espirituan. Kat bless us with the right knowledge and the right skills Apo in the way we would evangelize others. And not only that, Apo, kat ma-disciple mi na ida. As we would see this year, dagiti tao nga talok mo nga in kami surusuruan, tututukan, i-guide, Apo, iti panagbiag damot nga agmatsurda akas na mati kinka. Tulungan da kami iti daytoy nga journey. Tapno ore kada kami mat, no adaman dagiti banbanag nga nakita mi nga nakaupayan mi. Salamat, Apo. Tanamom ti bagim nga sika iti nang ingganyo kada kami. No adaman dagiti da Apo dagiti nga tawen dagiti nagkurukurangan mi. Salamat ta pinunpunom dagitoy ket tultulungan da kami nga mangpuno dagiti manen Apo akas sumangon ka ti baro nga tawen. No adaman dagiti Apo nga nakita man nagbasbasulan mi ti dagiti nga tawen dumawdawat kami ti pamakawan tapatsen mi Apo Dios nga sikakat man nagpakawan ka nga Dios. Tulungan da kami garod nga agbiag nga nalintag ken nasantuan iti sangwanam tapno nakay-ayo tam amin nga aramid mi. Sumangon kami ti barong nga tawen nga itugot mi Apo iti pampamilya mi nga agdayaw matkin ka. No adaman dagiti nga nagkapuyan mi pabilagam da kami Apo Dios. No adaman dagiti da nga sinmadutan mi tulungan da kami Apo nga gagatpay iti dagiti nga barong nga tawen nga sangwen mi. Ket dawat mi ngagtultuloy Apo nga dudumteng nita nga tsimpo. Ket dumanon kami Apo ket mangagan mi nita nga sweet affirmation mo. Well done, good and faithful servant. Isu Apo ti balon mi, ti dati nga 2021, sumangbay kami Apo, ti 2022, nga dahan Apo iti managiyaman nga puso, managayat ken kastamat Apo nga nasayaat nga espiritu, tapno agtultuloy Apo, nga dayawan mi sika iti aming nga ramidan mi iti espiritu ken kinapudno.
Dagitoy ti dawat pagyamanan mi ken kararag mi. Itinagan mo Jesus nga manubot ken manang isalakan mi. Sika nga Dios mi nga tinapay iti biag nga mangpenpennek kada kami. Salamat. Ditoy garod ti dawat ken kararag mi tinagan mo Jesus. Amen. Receive this benediction. Ye vareka Adonai veish mereka. Ye Adonai panaveleka vekunika. Yes, Adonai, panaveleka, veyasem leka, shalom. May the Lord bless you and keep you. May the Lord make His face shine upon you and be gracious to you. May the Lord lift His countenance upon you and give you peace as you end this 2021, this year, with God's grace and mercy, and face 2022 with God's peace upon you. Amen.